Mane kúlo fara giyói, but dufiyóre, mane no dufi, but dufiyóre bicí manúic moijjé hoór, fuain suain, gura gara fuain suain, bicí moijjé buli hoór, ekkana hás gorí dua goríba. Ar deki group group ekkana gorí share gorí dile gom óibo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Buzdam Unity Group-or murubbi hozorot, acá gorí bála asó, Allah bála rakók. Te beine hoilam, Rohingya dangor mazé onekkán maramari no diyan. 2012 óite aij foijjonto Allar hukum aijja ói giyói. Te ehón bicí manúic moijjé de, ere zettót fara bútore maramari soler, manúic zaf diyére, ókula zagi diyére, doriya hálor mazé bicí manúic moijjé, 300-400 mori giyé hálor mazé añára. Bonottún toi ehón ARSA loi de, bicí maramari soler, bicí hótara soler. Dua goijjó, beggún báiyain ekkana gorí dua goijjó. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cúkuriya, jazakumullah khair. Toi ehón añí hás hóbor faiyí. Toi aijjó ehóno larái soler. Larái soler de ibá de asé añárar uttor matár zennán niki Dolofuinna tarár iyar mazé, Rambaijja dil asé, iyar mazé hobostán asé. Hobostán loiyóre eçé ottú de asé Mogor party, eçé ottú de asé ARSAr party, Rohingya dangor kutu. Toi aijjó honó farar mazé oin dóijje de no dekér, honó manúic moijjé de no dekér, mani larái solat asé, dai uggwá de ficcá no zar, maramari soler, baade government or torfóttu de asé átiyar boro boro tinnó maijjé, toi tinnó maijjé de ín de asé, hoddúr óiye aijjó honikka hoi no fare, ene abas fúinne de tinnó soler, te onora beggúne hás gorí dua goríba, ekka gorí affu gorí no hoiba, zennán sóiyi, zennán golti ói, zennán sóiyi ói yián hoiba, kiyá maincé dhore de asé, dhore de, hóbor de asé, ekkana gorí bidecót manúic dhora zagói. Óde yiánore hoiba, no óde yiánore hoilé motor manúic de asé dhora zagói. Ehónor hóbor de asé, aijja 5 minit de no, ehón hóbor fai, decóttu fún gorí aiccé, maramari soler. Aijjó uzi solat asé, Rambaijja dilla de, Rohingya dangor, doin matá loi. Toi dai uggwá de ficcá no zar bóle, maramari cúru, government o maijjé tinnó boro boro átiyar maijjé añkor, ehónor hóbor. Toi onora beggúne dua goríba, affu no hoiba. Maincóre dil báñgi zagói de, misá hotá ekkán hóbor hon mani, maincólla bicí guná di zagói, manúic dhora zagói. Toi beggúne hás gorí dua goríba bóli acá gorír. Jazakumullah khair, cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hás gorí mor bái, añí bicí dua goró, añárar Rohingya dangor fulafe dua, Rohingya dangor matá loiyóre hálot bicí hóraf, bicí komzur. Allah dile añára Sinna madarasattu ikká tulé de diya diyaiyóre, guru diya fán diyaiyóre, ei matár mazé loi giyé, loi zaibo fore, ehón tarale, tarale bicí hurusur gorér, bicí mara dara gorér. Ére pablik moijjé de, pablik moijjé baade pablik zohóm aiyé de mori no zagói. Toi ar zasé tará Mog bái bicí morer de dehá za, bicí morer ín, bicí morer, tará bicí marer ín, bicí aiyér, ARSAr fuain bicí aiyér ín. Bicí óile bicí durottu, durottu ARSAr fuain aiyér ín, bicí durottu aiyér ín. Ín itará ezzone goille de nili gorí no faribár. Mog bái ziín goille ín nili bolla lasta de fot tuai no far. Hotá buzí faijjó né, uottú feeling aiyé de, enolla er bútore bec hámela no goróddo. Pablik moróddo, itará uottú feeling aiyé, bum dal de, enolla bóli bicí somosya, ekka dua goró, hás gorí ze ziddu fare, kintu farar mazé oinno oinno farattú ziddu manúic asé, beggún nalai dito hoó, beggún mana goró. Beggúnore dua goitto hoó, beggúne dua goró, hás gorí ARSAr bái endilla. Ar ehón itará farattú manúic luma luma nili gorí no farer. Zaibolla bóli óre honó fon nái. Hás gorí óre bái ain bicí morer, Mog bagi ókkol bicí morer. ARSAr bái endottu ezzon dui cóhid no, kintu zohóm faiyé de dehá zar. Uggwá báiye añáre riport de diya geda. Toi bái ain hálot bicí hóraf, bicí dua goró. Ar Mog bagi bicí morer, Mog bagi ziín goler ín nili no fare, ziín goler ín nili no fare bái ain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Elaka Group Butidong National Forum Group member, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhtaram bái, bála asó de acá gorí, Eid Mubarak mor bái. Bái, ekkán hotá sual goittám mone hoódde, onora ze ze nila torika loi faro, onora hóbor hóbor telifon kontak gorí faro, ze nila loiyóre, mani onora hóbor hóbor loi faro. Kono muhtaram aminin baf bái ókkolor, ókkol jamaat tonzim ókkolor ze nila hóbor, onora faro, zengori faro, onora hóbor ókkol. Te goto hailla ziyán hoilam, onora hóbor gorí donor zoriya, zeçé zeçé foóñsa foré, endilla torika loi de asé, eçé foóñsai, gorónor bútore yó, eçé de asé, tará hoi no faijjé. Te ín de asé, ze torika loi foóñsa giyé, alhamdulillah, añí lamba no zai. Te otturú de hóbor asé, Mount Ttú modot foóñsar hotte endilla hóbor asé. Te hás gorí añí lamba no zai, onorattú nizor bútore ami buzá gorí, kiyólla ehón kúli hoile de asé nizor uore nuksan óibo. Te onora faille de asé gufir dhálar, gufir dhálar hóbor ekkán gorí lo. Gufir dhálar maze beci hoile beci kamiyab óiye añárar bái bútore. Te incállah biiznillah, ehón zeçé mamala, maramari soler, Kajjapa óite, Eliyong óite, ar ki ki hoódde eriya. Eriya incállah biiznillah, Mog bagi tobah te borbad ówa foribó incállah biiznillah. Toi moidanor mamala moidani ókkole zane dibo. Añí edde one hoile, one ítara hín no goribo. Ítara no nile ítara gori zaibo. Lekin alhamdulillah, alhamdulillah. Allah zitaibo, zitaiye zitaró. Onora biccác no goille, gufir dhálar hóbor lo. Hailla daijjar hóbor lo, gufir dhálar. Buijjó né? Gufir dhálar hóbor lo. Mog bagi ókkole bisai, bisai, bisai. Buijjó? Incállah biiznillah. Mumin kiyó eçé mamala solodde, eçé bisaibo. Tará mou bana badde maille, tarár bútore nizor koum nuksan óibo buli tará kena gorí wait gorer. Hotá buijjó né? Tará hoite bái, aijja cukkurbar din aró Allar hañsé wasalat buli dua goró. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.